Teslin toranj. Godinama se postavlja pitanje šta bi trebalo da bude naš najveći brend u svetskim merilima. Odgovor je decenijama unazad poznat i on glasi Tesla, ali nažalost u potpunosti je neiskorišćen i pitanje je zašto je to tako. On je to postigao svojim delima, što je u naprednom svetu, kome se ovde mnogo govorilo, glavno merilo i zato se njegovo ime i tamo izgovara sa velikim poštovanjem, a to bi trebalo iskoristiti. On je svojim izumima oduševio sve. Genije koji se retko rađa je naš čovjek i najcenjeniji brend u svetu. Mnoge države su iskoristile dela svojih velikana da bi naznačile svoj doprinos svetskom napretku, ali oko toga su napravile velike turističke atrakcije, a slično bi moglo da se uradi i kod nas. Jasno je da se naš adut u ovoj oblasti zove Tesla i možda bi trebalo izgraditi njegov toranj u prirodnoj veličini bez mašina i aparata koje je on ugrađivao u njega. Znači, samo kao građevinsko, arhitektonsko i istorijsko delo. Ako bi se donela odluka da se gradi Teslin toranj u čast velikom naučniku, sigurno bi se našlo i prikladno mesto. Postoje 3 osnovne varijante kako bi toranj mogao da izgleda. Prva je da bude samo od metalne konstrukcije i oblika kakvog je bio i da time podsjeća da nikada nije bio završen. U drugoj varijanti bi se staklom ili drugim materijalima popunile spoljne šupljine metalne konstrukcije, tako da bi toranj bio zatvorenog tipa kako je Tesla i zamišljao da izgleda kada bude završen samo sada na moderniji način. A u trećoj varijanti bi samo kupola bila zatvorenog oblika. U samom tornju ili u blizini mogao bi da se napravi izložbeni prostor koji bi govorio o njegovim pronalascima, istraživačkom radu i životu kroz slike i modele izuma. Prostor oko tornja bi bio primereno uređen, ovo bi bio Teslin centar i bio bi dostojan velikog naučnika. Noću bi i sam toranj imao svoje osvetljenje koje bi menjalo boje u vremenskim intervalima. U vremenskim intervalima u kupoli bi se smenjivalo sevanje poput munja, a zatim i lasera. Mogućnosti su velike. Igrom svetlosti toranj bi pričao svoju priču vezanu za Tesline pronalaske, a sve to na neki način davalo bi život građevini i vizuelno izgledalo vrlo lepo. Mnoge države u svetu imaju građevine koje su svetske turističke atrakcije. Na njih su ponosne, one im donose i značajan novčani prihod. U svetu sve što može koristi se u turističke svrhe u zavisnosti čime raspolaže država, a što je svetski poznato. Sve to donosi ogromnu zaradu i postavlja se pitanje gde smo mi tu i gde je naše mesto. U svetu ide veliki napor i novac da bi stvorili i novu svetski zanimljivu i prepoznatljivu turističku atrakciju. Pojedine svetske građevine su toliko poznate da ne treba mnogo pričati o njima. Pored toga, one su i zaštitni znak tih država u svetu. One govore šta su ti narodi uradili bitno i zanimljivo za sve vreme življenja na tim prostorima. Zahvaljujući Tesli mi možemo da imamo svetsku prepoznatljivu građevinu i to uz mala ulaganja. I sigurno to ne bi bila promašena investicija, a služila bi i na ponos. Postoji drugi razlozi zbog čega bismo i mi trebali izgraditi toranj.
Ako se toliko veliča i zahvaljuje Tesli na veliki doprinos i što je prikazao svoj narod u najboljem svetlu u svetu, onda se to radi delom i na poseban način kao što je on uradio. Možda bi izgradnja njegovog tornja bio prvi i pravi način za to, a znamo da mu je mnogo značio i da je jedan od njegovih zaštitnih znakova. Izgradnja Teslinog tornja obradovala bi i mnogi njegove poštovaoce u našoj državi, ali i u svetu, jer njegovi izumi dela su naučno, kulturno i istorijsko blago celog čovečanstva, jer on je bio svetski naučnik. Naša država je ponosna na Teslu što je našeg porekla, to je velika čast, ali i obaveza. Trebalo bi ga izgraditi i radi propagiranja njegovog dela i njegovih izuma, jer se u široj svetskoj javnosti ipak nedovoljno zna, a neki njegovi izumi i radovi se i danas pripisuju drugima i to iz svakojakih razloga. On nema kao neki naučnici u svetu poznatu kompaniju koja bi stalno propagirala njegovo delo. Trebalo bi ga izgraditi kao stalni podsjetnik koji će podsjećivati na njegovo delo, ali i radi propagiranja nauke na ovim prostorima kao osnov svake napredne države.